الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай жумӀат, жамаӀат, кхобуш болчеран марханаш Дала къобалдойла. ТӀаккха хьаьж-бутт дӀаболабелла, хӀокху хьалхарчу 10 дийнахь марханаш кхобуш бу цхьаболу нах. Дала церан доӀанна жоп лойла. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь бусалба нахана тӀебоьссина болуш болчу баланех цхьа боккха бала бу. ХӀокху шарахь нехан хьаьж ца бан йиш ца хилар, хьаьж дан йиш ца хилар. Умматехь цхьа боккха бала бу иза. Цкъа хьалха дикка зама еанера вай къоман, къаьсттина эцу хьаьж ца бан некъ маьрша боцуш. ТӀаккха хӀокху тӀаьххьара 25 шарахь, 30 шарахь нах хьаьжий ца лелаш бара. Вайна ма-хаъара, цамгар дуьнен тӀехь яьржар бахьана долуш, нах иштта ларбеш, шаьш ларлуш, хӀокху шарахь шайн цигара бухара нах боцург кхин хьаьж деш нах чу ца буьтуш, иштта хӀума ду-кх. И боккха сингаттам, бала а бу. Деле, Дала мукъалахь, доьхур ду вай. Иштта хӀара цамгар, бала вайн тӀера дӀабаккхар, вай хьаьж ца даха. Я АллахӀ Дела, некъ маьрша а баккхахьа тхуна, тӀера бала дӀа а яахьа тхуна аьлла, Деле доьху вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха хьаьж дан зама герга еача, хьаьж-бутт тӀебалале цхьа бутт хьалха, ши бутт хьалха вай тоххара хьаьж дарх лаьцна дийцара вай. Нах сутара бахархьама цига баха, иштта дог даийтархьама церан. Цкъа дийцинехь, юха-юха дийцара вай. ХӀокху шарахь зимма иштта хьала охьа нах бохуьйтуш бац аьлла, хьалхе ца дийцина вай. Амма тахана вай дуьйцур дерг, вай гӀур ма ду, Дала мукъалахь, некъ маьрша а бер бу. ТӀаккха тӀедогӀучу шарахь а валаза виснарг, могуш верг, Дала мукъалахь, некъ маьрша а баьлла гӀур ву. ТӀаккха цхьаберш бан а бу цига бухарнаш балахь хьаьж деш, нах хир бу, Дала мукъалахь. Иштта дуьйцур ду-кх вай тахана, Дала ваьшна дийцийтинарг, хьаьж дазаллех лаьцна. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله. АллахӀе дуьхьа хьаьж кхочушделаш, Ӏумрат кхочушделаш, боху Дала. Дала Къуръан чохь бохуш хилча иза, хьаьж кхочушделаш, Ӏумрат кхочушделаш бохуш хилча, Дела цхьаъ вина болчу нахана тӀехь ду и, могушалла а елахь, цига ваха аьтто а балахь нагахь санна. Амма Далла хастам бу, алхьамдулиллахӀ, хьан могушалла яцахь а, хьан аьтто бацахь а, хьан ницкъ ца кхачахь а, хьуна тӀедиллина аьлла Дала иштта ца аьлла вайга. Дала Ша кхоьллина долуш долчу халкъе ницкъ ца кхочург цхьа а адамна тӀе ца диллина, алхьамдулиллахӀ. Могушалла йоцург, ницкъ ца кхочург, цунна билла бехк бацара вай. Могушалла а йолуш, шорта даьхни а долуш болу нах, цхьаберш кхин хӀуманаш хьалха дохуш, юха шара цхьаъ дийр ду ас, юха шара цхьаъ дийр ду ас бохуш, ца боьлхуш нах бу циге. Хила а хилла вайна дагахь, генара нах ма ца хуьлу уьш, вай гергарнаш бу-кх уьш берриге а. Ӏаишатах дийцина хьадис ду хӀара. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، هل على النساء جهاد؟ Дела реза хилла Ӏаишас боху, ша элира Делан элчанега, Делера къинхетам, маршалла хилла элчанна: «ХӀай Делан элча, зударшна тӀехь гӀазот даккхар дуй?» – аьлла. قال: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. Зударшна тӀехь жихӀад даккхар ду, элира боху элчано. Амма тӀом бар дац царна тӀехь аьлла. Хьаьж дар, Ӏумрат дар зударийн гӀазот ду аьлла. Хьаьж дар, Ӏумрат дар. Церан ницкъ кхачахь, церан могушалла а елахь, хьаьж, Ӏумрат дар зударийн гӀазот ду аьлла. Дера дуккха а нах цига баха сутара а ма бара, цига болх а ма болхара. Аьтто боцуш, гӀийланаш, могуш воцург, хӀуъа дина, шайн лол бетташ баха а ма гӀертара. Дала къобалдойла церан массеран. ХӀокху шарахь дуккха а баха лууш нах ма бара, суна хууш бара, шуна хууш хилла хир бу. Вайна ца бевзаш, ца хууш ма дукха нах цига баха а лууш, Делан цӀена тӀе баха а лууш бисина хӀокху шарахь. Дала цига ваха мел лууш волчу бусулба стагана цига ваха аьтто баккхийла. وقال ابن عمر رضي الله عنهما, Ӏумар кӀантах дийцина, Дела реза хила Ӏумарна, цуьнан кӀантанна, цуьнан кӀанта аьлла: «ليس أحد إلا وعليه حجة وعمرة». Цхьа а вац шуна шена тӀехь хьаьж долуш, Ӏумрат долуш бен аьлла. ХӀунда аьлча Дала вайна тӀедехкина декхарш ду хьо бусулба хиллачул тӀаьхьа. ХӀара бусулба дин пхи хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггаре хьалха ахь шахӀадат далар ду: ас тоьшалла до шена лолла дан, Ӏибадат дан хьакъ волуш АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларна. Цхьаъ ву, и накъост вац цуьнца аьлла. ТӀаккха а тоьшалла до ас Мухьаммад Дала бакъонца адамашка, жинашка дин кхайкхо ваийтина элча хиларна аьлла. Тоьшалла дар ду уггаре хьалханиг хӀокху ислам динехь. Ша шахӀадат далийна, тоьшалла дина, ша бусалба хиллачул тӀаьхьа Дала цунна тӀедиллина декхар ду ламаз дар, даьхнех закат далар, мархийн бутт тӀебеача шен могушалла елахь марха кхабар, некъехьа ницкъ кхачахь шен хьаьж дар. Эцу юккъехьа аьтто хилар догӀу, хьан могушалла а йогӀу. И важа дисина перзаш санна Дала парз дина, хьо бусалба а валахь, хьан аьтто а балахь, хьан могушалла а елахь, хьуна тӀедиллина фарз ду и. Нагахь санна хьайн аьтто а болуш, хьайн могушалла а йолуш, цига ваха йиш йолуш, хьо ца воьдуш веллехь, ахь дӀатакха дезаш хьакъ ду иза. Хьан буха дисина даьхнех цхьаъ вахийтина а цига. ХӀунда аьлча Делан декхар доккха долу дела. Перз ду и Дала хьуна тӀедиллина. КӀеззиг хӀума а дац и. ТӀаккха цхьаболчара, вай хьалха а хьахийна иза, олу: иштта цига дӀабаханчу хенахь аьлла хиллера, цӀахь бобераш дацара шуна, хӀокхуш хьа ца даьхкичий, хӀара къа ца хьегчий гӀо дан. Шаьш хӀокхуш хьадохуш доьхкина долу и ахча, и даьхни боберашна лур дара-кх. Миска нах бацара шу цӀахь, царна лур дара-кх. Некъ бацара шу таба безаш, тӀай дацара шу тадан дезаш аьлла хилла бахара. Ахча долчо дуьйцу и хабар дийца, и ца хуьлу хьуна, некъ табеш а ца хуьлу, и тӀай тадеш а ца хуьлу, и боберан хӀума луш хир вац хьуна и. Хьо цига гӀахьара, хьан аьтто а бара, хьан таро а яра, Дала хьуна тӀедиллина а дара аьлча, и уггар кӀелхьарвала гӀертар ву хьуна, а миска цхьа пекъар Дала мукъалахь сан йиш хилахь, со гӀур ву хьуна, эр ду мискачо, пекъаро а. Ахь хьайн хьаьжцӀа ваха халла вовшахтоьхна долу сом дац и боберашна, миска нахана дала дезаш дерг. Хьал долчу наха шайн даьхнех закат ду царна дӀадала дезаш. Эцу мискачу нахана, эцу боберашна хьал долчу наха шайн даьхнех закат ду дӀадала дезаш. Халла цхьана пекъаро шена хьаьжцӀа ваха вовшахтоьхна йолу сом яц цо цига дӀаяла езаш ерг. Иза шен цӀахь ша юхаверззалц шен доьзална кхална хӀума елахь, шен цига ваха даьхни вовшахкхетахь, шен хьаьжцӀа дӀаваха веза. Дала боберашна, миска нахана билгал а даьккхина хьакъ ду, хьолан дайшка шайн даьхнех закат дӀало царна аьлла. Хьолан дайша миска нахана а, боберашна а закат дӀалуш делахьара, миска нах хир бацара, бобераш гӀийла хир дацара. Иштта ду и хьал. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أيها الناس، قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хила цунна, цо аьлла: Делан элчано шайна хутӀба дийшира, хьехам бира шайна. Элира элчано, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна: «Ва нах! Дала хьаьж дар фарз дина тӀедиллина шуна. Хьаьж делаш», — элира боху Делан элчано. «Дала хьаьж дар фарз дина тӀедиллина шуна, хьаьж делаш». فقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟ Цхьана стага элира боху тӀаккха: «ХӀора шарахь дан дезий оха и хьаьж, хӀай Делан элча?» فسكت حتى قالها ثلاثا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. Цо кхузза шега хаттар даллалц Делан элчано жоп ца делира боху, сецца Ӏийра боху Делан элча. «ХӀора шарахь дан дезий оха и хьаьж, хӀай Делан элча? ХӀора шарахь дан дезий оха и хьаьж? И хьаьж хӀора шарахь дан дезий оха?» — аьлла, шега кхузза аллалц сецца Ӏийра элча. Кхузза аьллачул тӀаьхьа тӀаккха Делан элчано элира боху: «Ша деза аьлча, и дар важиб хилла тӀедужур дара шуна», — аьлла. Шайн ницкъ ма кхоччу. Шайн ницкъ кхочург де. Хьан ницкъ кхачахь цӀа вахар фарз ду хьуна, цул тӀаьхьа хьан ницкъ кхачахь хьо мел воьду а, хьуна дика ду хьуна иза. ТӀаккха цхьаболчара хаттар до: хьарам ца хьанал миччахьара а доккхуш, ахчанех ма боьлху нах цига. Вон боьлху уьш, ас хӀун дан деза цунна? Ас-м ца боху хьарам ахча а эций цига вон цхьанне дерг. Хьайга хьанал ахча а далахь, хьан могушалла а елахь, хьарам ахча-м хьуна цига ваха ца мегац, Ӏаш хьуна даа мегаш ма дац, хьан доьзална даа мегаш ма дац, цига ца вахча мегаш ду хьуна иза. ثم قال: ذروني ما تركتكم. ТӀаккха Делан элчано элира боху: «Ша Ӏадвитайша, ша шу Ӏадвиташ мел ду», — аьлла. فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم. Шул хьалха дӀабаханарш цара хеттарш дукха дар бахьана долуш хӀаллакьхилира-кх аьлла. واختلافهم على أنبيائهم, шайн пайхамаршна цара дуьхьалонаш яр бахьана долуш. Делан пайхамарш дӀаолуш цаьрга Дала ала боху, цара дуьхьало яр бахьана долуш. فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Ша шуьга цхьа хӀума де аьлча, шайн ницкъ ма кхоччу ша де аьлларг дайша. وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه. Ша шуьга ма де аьллехь цхьа хӀума, и хӀума Ӏаддитайша. Ша де аьлларг де, ша Ӏаддита аьлларг Ӏаддита. Хеттарш дукха ма де, шул хьалха дӀабаханарш хеттарш дукха дар бахьана долуш, юха жоп деллачул тӀаьхьа и кхочуш ца дар бахьана долуш хӀаллакьхилла аьлла. Вай хеттарш-м до бакъдерг аьлча. Дукха хьолахь деш долу хеттар галваккхархьама, нисвалархьама хеттар деш дукха ца хуьлу. Хьоьга цхьа хаттар дой ахь жоп делча, тӀаккха иштта ма до нахана. Ва хьо хьайна хоттуш вац? Нахах хьоьга хоттур долуш дац, хьоьга хьайх хоттур долуш ду. Ахь динчух, ахь ца динчух. Нахах хоттур долуш дац хьоьга. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Дела бакъ ву шен дашехь. АллахӀан дуьхьа нахана тӀехь ду, Делан цӀен тӀе а вахана хьаьж кхочушдан. Циге ваха некъехьа ницкъ кхочуш волчунна. Амма и дацаре динарг, цунна керстаналла динарг боху, тӀехь дацара иза-м бохуш, Дала ду аьлла доллушехь, тӀехь дацара иза-м бохуш, и хӀума дацаре динарг мила валахь а боху, АллахӀ хьал долуш ву шуна шен Ӏаламах хьашт воцуш. АллахӀ вайгара цхьанне хӀуманна хьашт вац. Цо вайн ницкъ ца кхочург тӀе ца диллина. Ницкъ кхочург. Вайна ял ялархьама, вайн мел балархьама, вай декъал дархьама, хӀара дуьне даимна а лаьттар долуш доцу дела, вай дала дезаш ду, хӀо чу хьошалгӀа даьхкина ма ду вай, цӀахь ма дац вай. Ибн Ӏумаре Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна, белш тӀера хьалаьцна аьлла цо: «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل». Дуьнен чохь хьошалгӀахь волуш санна хилалахь, я некъахо волуш санна хилалахь аьлла. ХьошалгӀахь ма ду вай. ХьошалгӀахь даим Ӏаш ма ца хуьлу. Некъахь ма ду вай. Некъахь волу стаг цхьа некъ лаьцна воьдуш ма ву, цхьанна дӀакхача везаш меттиг йолуш. И некъ вай чекхбалар, валар ма ду. Цигара дӀадолуш ду вайн эхарт, къематде. Хьо велча дӀадолуш хилча-м, тӀаккха-м деккъа цӀена самукъа дара хӀара, ирс дара хӀара. Велча дӀадолуш дац и, дӀадолуш ду дахар. Велча самаволуш ву стаг. Турпал-Ӏелас аьлла, нах наб кхетта бу, белча самабовлуш аьлла. Вай бехира-кх, хьал долчаьрга, таро йолчаьрга, могушалла йолчаьрга бехира-кх вай. Хьаьж дахьара аша, Дала парз дина тӀедиллина дара и. Шайн дахнах закат лахьара аша, иза закат мискачу нахана, боберашна, Дала ло бохучарна дӀа ца делча, шуна бухарниг хьарам хилар-кх. Ӏелам наха бехира, массо а меттехь дӀакхайкхийра. Некъ хада чу дийр ду вай, некъ хада а тарло, могушалла галъяла а тарло, хьан карахь даьхний даим ца хила а тарло. Ма даггахь доцуш долу хӀума ду вайн хӀинца Ӏоттаделларг дуй? Бахьана. ХӀошар вай цига даха ницкъ ца кхочу вай дисар бахьана цхьаммо адамо ойла ца йинарг ду цхьа шо хьалха. ТӀом баьлча ца даха дала а там бу, шина пачхьалкхе дов далахь ца даха дала а там бу бохуш, иштта хӀума хилар-кх вай. ХӀара дагахь ма дацара, лаьтта тӀе цамгар а йоьссина, иштта некъаш дӀакъовлур ду аьлла, цхьанне дагахь ма дацара. Амма Делан кхел лийли, Дала хӀара бала дӀа а баккхийла нахана тӀера, некъаш маьрша а догӀийла, цига даха пурба а лойла. Амма некъ маьрша ма баьллина, вай могушаллаш тама еллина, хӀинца вай даха а мегар ду, чудахка бакъо а елла аьлча, шен карахь даьхний долу стаг кханенга дӀа а ца тоьттуш ваха веза цига. Дала тӀедиллина парз кхочуш дӀа а ваха веза, шен аьтто хилча-м, парз ша кхочуш, Дала и тӀедиллина парз ца хилчий, ас юьхь тӀеерзош йолу меттиг ю-кх цигахь аьлла ваха а мегар дара цига. Дала халкъалахь элина ваийтина элча ву-кх цигахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ровзат ду-кх эцу Мединатехь. Цуьнан улле хьийзина асхьабаш бу-кх, уьш боцчу хьошалгӀа воьду-кх со аьлла ваха а мегар дара цига. Кхин хӀумма ца хилча, шен аьтто берг, шен могушалла ерг, шен марзо хилча, шен шовкъ хилча, и бахьана долуш ваха а мегар дара цига. ХӀан-хӀа, цхьаберш са болхура хӀуъа хилчий. Ахь хӀуьттаренна баха моттара, хьуна Ӏиттарш йора. Цига ца вахарх дан гӀуллакхаш, дукха гӀуллакхаш, дика гӀуллакхаш дукха-дукха бохуш. Деш хӀума а ца хилара хьуна. Цхьа пекъар цига ваха аьтто боцуш, и вахийтахьа цига аьлча ахь. Аса эцу шарахь гӀаддой, хӀокху шарахь чӀогӀа гӀаддайна аса, юха шарахь со цхьаъ дӀахьожур ву хьуна. ТӀаккха дицлой ша къийрина са дуьйцуш, ша хьалакхиссина ахча дуьйцуш. Ша цхьанна хӀун аьлла дина 100 эзар делла эцна телефон юьйцуш, ша цхьанна хьаьстина дог дуьйцуш и дицлой. ХӀинца цхьа де хьалха, ши де хьалха. Амма, деллахь, цхьаъ могуш вац гӀо дехьа аьлча, деллахь, селхана аьлла делира ахь соьга. Ахь аьлларг хӀуъу дийр долуш вара хьуна со. Деллахь, и цхьа миска ву-кх, и шен аьттонций, шен гӀоранций хьаьжцӀа вахалур волуш вац и хьенех. Хьо жима аьтто болуш вара, иштта и вахийта накъосталла дехьа аьлча. Хьале, цхьа бутт хьалха аьлла делира ахь, карахь мел йолу хӀума цхьа бизнес юкъавоьссина хьуна ас хӀинца, карахь хӀума йоцуш хьуна, юха шарахь хьожур вара со. Валлахи, хьожур вацара-кх юха шарахь, тӀедогӀучу шарахь. Ша верг хир ву. Ӏийса-пайхамарс, Делан салам хилла цунна, догӀа дӀагуш болу лам, эцу меттера догӀа дехьа баьлла аьлча, тешар ву ша, хала тешар вац ша аьлла. Адамийн амал хийцаелла аьлча, тешар вац ша аьлла. Эццахь чӀогӀа буй боккху. Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла хилла элчанна: «Сихо ейша, сихо ейша», аьлла цо, хьаьждар еш, сихо ейша аьлла. Хьанна хаьа хӀун гучудолу, цомгуш хилар хуьлу, кхин цхьа хӀума дуьхьал долу, даьхни доцуш вуьйцу, сихо ейша шайн аьтто хилча. Сан цхьана гергара стаг, сан гергара наха баккхийнаш хилчий хьахдо ас, и цара дов до шуна суна цӀа вахча. Цара суна дов ца деш, ас дуьйцу а ма мотталаш, дера ду, хьо стаг балех а ваьлла, хьех-мерх а ваьлла, ахь тхо дуьйцуш. Даим тхо дуьйцуш ву хьо бохуш, дов до шуна суна. Тхан цхьана гергара стаг, ас и хьаьжцӀа гӀахьара хьо аьлча, О, цо дуьйцуш дара и. ДӀавала, цига ваханчу хенахь, цӀахь бо бераш дацара хьуна хӀокху хьан ца веачий аьлла хиллера бохуш. Цо бер бо бераш дина гӀо ца го суна цӀа а. ТӀаккха ша казино чу цхьа 100 тысяч доллар кхоьссира, юха ша тӀеяхь цхьа дубинка тоьхна кхоьссина аьтта дӀайгӀийтира. Хьалха цхьана заманахь дийцина хабарш ду уьш шуна. Делахь а, вайн хьажа цӀа боьду некъ дӀакъевлина, вай хӀун дийр ду? ХӀинца вайн тӀехь дерг, бусулба нахана тӀехь дерг, АллахӀега дехар ду. Совца а ца совцуш, АллахӀега дехар. Я АллахӀ, везан Дела, лаьтта тӀе доьссинарг ун дӀадаккхахьа тхуна юккъара. Я АллахӀ, везан Дела, тхан цомгучарна маршалла дехьа, тхан беллачарна гечдехьа, биснарш ларбехьа массо а балех. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн цӀен тӀе дахкийтахьа тхо, хьайн элча волчу дахкийтахьа тхо, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш. Дехар тӀехь дисна-кх вайн, декхар хилла. Мел чӀогӀа къахета хьошара, ша ваха волуш ву хьажа цӀа бохуш, чу шайн карахь долуш долу сом вовшахтеха чу дӀаделларш ма бара. Цхьа хан дӀаяллалц аьтто а ца гӀо, ницкъ ца кхаьчна, хилла цхьа лол биттина, хьошара гӀур ду хьуна шаьш аьлла, чу сом делларш ма бара. Мел чӀогӀа къахетийна церах, мел чӀогӀа дог лозу. Вай Деле деха деза, совца а ца деза вай. Буса, дийнахь, я АллахӀ, хьайн цӀен догӀуш болу некъ баслахьаний тхуна. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Хьаьж динарг милла валахь аьлла, Делан Элчано олуш хезира шена аьлла Абу ХӀурайрас. Дела реза Абу ХӀурайратана хилла, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хилла. Хьаьж динарг милла валахь, ирча къамелаш а ца деш, къинош а ца летош. Ша нанас дена винчу дийнахь санна, къинойх цӀанвина ву верза цигара. Ша нанас дена винчу дийнахь санна. Амма эцу хьаьж цӀа вахана тагга, цигахь йоккхуш ерг дукха хан яц вай, Дала мукъалахь гӀур ма ду вай. Юха шара хьала а охьа а гӀур ду вай тӀедогӀучу шара, Дала мукъалахь, Дала пурба лойла вайн цига даха. Цига вахана тагга, цхьа жимма са тоьхчахьана, нахала ца волуш цӀа вогӀу шуна. И йоккхуш ерг цхьа ши кӀира, кхо кӀира дукха хан яц цигахь. Ахь цхьа жимма са тоьхчахьана. Ахь суна кӀеда маьнга ца белирий, со нисса канзанара кӀел вижийрий, со неӀаре вижийрий, со машен тӀехь тӀехьа хаийрий, и йоккхуш ерг и ткъех де хан ю, цхьа жимма са тоьхчахьана вай, тӀаккха цӀа догӀу вай. Гуча а ца довлу вай. И киса дукха дӀа ца къийчий хӀумма а дац цига ваханчо. Хьалхе яккха гӀорта вуьйш ву цигахь. ХӀунда аьлча ахь цигахь дина долуш долу хӀума 100 эзарза деза ма ду, массо а хӀума, ламаз далахь а ду, ахь сагӀа лахь а ду, хӀуъу дахь а ду. Даим сабар делахь, сабар делахь. Вай, соьгахь ма ду сабар делахь бохуш, Ӏа ца веза, гӀорттал хьадаккха деза шен кистахь долу сом. Тесбахь дахийта деза Делан цӀен тӀехь бусулба нахана гӀо деш. 100 стаг кистара хьадаккхалц кисана тӀе а ца ветталуш. Вайн юкъахь дерг бац, диканиг вайн хилийта, диканиг. Ахь цигара цӀа еачи, и ши пек дӀаер йолуш ма ю, чекхъер йолуш ю. Цигахь Делан некъахь дӀахьовзанар гӀоле дац и? Ибнул Мубарик, Ӏабдуллах бохуш хилла и Мубарик кӀант. Цо хьаьж дечу шарахь хӀун деш хилла, аьтто болуш стаг хилла и, таро йолуш хилла и. Шен юьртара хьаьж цӀа боьлхуш болу нах берриге а хьагулбеш хилла цо. Хьаьж цӀа даха новкъа довлале. ТӀаккха томара юьртара нах цхьаьний боьлхуш хилла, шайн-шайн дӀабоьлхуш ца хилла, цхьаьний кхетий боьлхуш хилла юьртара нах. И нах хьагулбеш хилла Ибнул Мубаракс. ТӀаккха иза нахе олуш хилла цо, шаьш новкъа мел даьккхина долуш долу ахча, шаьш новкъа мел яьккхина йолуш йолу хӀокху тӀоркуш чу йиллал олий, и хьалавоккхуш ма хилла. Эцу шен цхьана тӀоркуш чу дуьллуьйтуш хилла цо, эцу нехан киснахь мел долу даьхни, шен-шен цӀарах хӀара хьайниг ду, хӀара хьайниг ду аьлла билгал доккхуш. И тӀоркуз дӀакъовлуш хилла цо. ТӀаккха цаьргара дош доккхуш хилла цо, жима хала леладар шегахь дуьтур ду аьлла. ЯӀам яр, шуна яӀам хьалха йиллар, шуна хьалхара дӀасадар, сом дохкар, иштта и хӀума шегахь дуьтур ду аьлла, эцу нахегара дош доккхуш хилла цо. И шеца цхьаьна дац хьуьйсур дац аьлла. Цуьнан маргӀанаш хуьлуш хилла, цо нахана яам шаьуш, яам еш, уьш дӀа а йоккхуш, хьаьжцӀен тӀе дӀа а буьгий, цигахь хьаьж кхочушдой, цигахь царна даа мала а латтош, юха уьш цӀа баттале, цӀахь болчарна далла царна совгӀаташ оьций. Юха цӀа бохучарна, шаьш цӀа ма-кхоччура шайн хӀусаме а буьгий, царна даа мала а охьа а дуьллий, уьш буза а вай. Юха и тӀаркуз схьа а достий, цара новкъа даьккхина долуш долу даьхни царна дӀаса а доькъий, шай-шайн цӀа бохуьйтуш хилла-кх цо. И ю и комаьршо. И хӀума дан дала, бакъдерг аьлча, ийман деза, доьналла ала иштта Ӏаддуьту аса, доьналла деза и хӀума дан. وقال صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Цхьа Ӏумрат вукху Ӏумратан тӀекхаччалц, шозлагӀа Ӏумрате воьдуш волахь, шина Ӏумратан юккъехь долуш долу хан, боху, дӀадахана долуш долу къиношна гечдина хьуна цунна. ХӀокху шарахь аса Ӏумрат дина, юха цхьа хан яьлча, юха со Ӏумрате воьдуш волахь, шина Ӏумратан юккъехь долуш аса летийна долуш долу къиношна гечдина аса. Нехан хьакъ ца дуьйцу аса. Суна хаьа, и сан телефон тӀе сообщенеш кхоьхьуш, ахь дан хир долуш ду, со чуьра ара ма вала, тӀаккха нехан хьакъ хилчий гечдо иза. ТӀаккха нехан ахча сецийна вахчий хуьлу иза бохуш. Ца хуьлу шуна, иштта, аса иштта хуьлу а ца аьлла цкъа а. Шен хьанал долуш рицкъанах аьлла аса, юха подчеркнуть до аса и сих-сиха и хӀума. Шуна сайна атта хилийта. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Амма Дала къобалдина дина долу хьаж дарий, цунна бекхам ялсамане бен бац шуна, ялсамани чу гӀур и Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, хьаж дина, Дала и хьаж къобалдина волуш волу стаг Дала мукъалахь ялсамани чу гӀур ву, Делан элчано гӀур ву боху. Дала эцце а вахана, Дала сайн тӀедиллина парз кхочушдан веана-кх со аьлла, цӀа веана мел волуш волу стагана Дала и бекхам ялсамане хилийта цунна. ХӀунда аьлча хьаьж цӀа воьдуш даьхни доьхкина волуш волу стаг варий аьлла, эцу шарахь цунна дагахь доццу доцчу агӀор Дала рицкъанаш латтош, цо цигахь даьхни доьхкинера аьлла, эшам бийр бац хьуна цунна аьлла. Цундела вай хӀокху шарахь диснехь, хьаьж цӀа даха бакъо яле ма-аллара, бохчанаш дӀа а даьстина, шайн долуш верг бахьа, и дӀаваха веза шуна. Аьтто боцург шен аьтто болчо вига веза шеца. Хьо ваха лаьара суна хьаьжин цӀа. ЮьхьӀаьржа а ца хӀиттош, ас сом делла вахийти и бохуш, и наха тӀе а ца вогӀуш, къайллах, къуллах. ХӀунда аьлча стеган сий ма ду лардан дезаш. Цхьаверг яхь йолуш ма ву. ГӀо дина аьтто боцург дӀавахийта веза аьтто болчо. Цхьаволчара бӀаьрг таӀийчий ма ло и ахча, хьаьжин цӀа ваххала ахча. Дала вайн тӀера хӀара бала дӀа а баьккхина, цига дахийтойла вай. Эцце муха гӀур вацара? Дала халкъалахь вазвина волуш волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Маккех аравоккхучу хенахь, Ӏелам наха, Дала дика дина болчу наха, Дала парз дина тӀедиллина ца хилчий, шен ницкъ кхаьчча ваха везара цига аьлла. Дала парз дина тӀедиллина ца хилчий, шен ницкъ кхаьчча бусалба стаг ваха везара цига аьлла. Дала халкъалахь эла винарг вацара эцу Макки чохь дуьнен чу ваьлларг. Дала Адам зуьррете шена дуьхьал боьрзучу хенахь юьхь тӀеерзоьйтучу меттиг яцара иза кхин хӀумма ца хилча. Дала парз дина ца хилчий, шен аьтто берг ваха везара цига. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа дукха езаш хилла и Макка. Ша Макки чохь вита а ца витина, Макки чуьра араволучу хенахь цо. Кхечу наха хьийзош ца хилла шуна. Ша дуьнен чу ваьлчхьана, ша юкъахь хьала а кхиъна, шена бовза а бовзуш, лулахь а болуш, юртахь а болуш наха. Ша 40 шаре валлалц юкъахь хьала а кхиъна болчу наха етташ, аравала ца вуьтуш, тӀулгаш бетташ. Коьртана галваьлла ву, жине хьу кхетта ву, галдаьлла хабар дуьйцуш ву бохуш. Беснех цӀий даа вуьтуш, наггахь коьртах хӀумаш етташ. Гор охьа а вожош, юха хьала а гӀоттуш. Оццул хьийзош хилла и наха. Дала тӀаккха бакъо а елла, хӀинца Мадинате дӀагӀо аьллачу хенахь, цо Макки тӀе а вирзина, ша Макки чуьра араволучу хенахь: «Валлахи, иннаки лахайру ардиллахи». АллахӀ Делора, Делан латташех уггаре дика латта ма ду хьо, аьлла цо. Ша Макки чуьра Макка Ӏаддаийтина ара а ваьлла дӀавоьдучу хенахь, мел хала араволуш хилла. Ойла ел вай хӀинца, хӀокху Ойсхар чохь дехаш нах ду-кх вай, дуй? Вай муьлхха цхьа а чохь Ӏа а ца витина, ара а ваьккхина, юьртах вала веза хьо бохуш, хьийзош ца вуьтуш хилча, вай муха дог-ойла хир яра? дӀакхайкхош ву аьлла. Дала дӀакхайкхаде аьлларг дӀакхайкхош ву аьлла, ца вуьйцуш араволуш хилла иза. АллахӀ Дела вара. Делан латтанашех уггар дика латта ду хьо. «وأحب أرض الله إلي». Делан латтанашех шена уггаре дукха дезаш латта ма ду хьо. «ولولا أني أخرجت منك ما خرجت». Нуьцкъаш ша аравоккхуш вацахьара, ара а вер ма вацара ша хьуна чуьра, аьлла цо Макки чу а хьаьжна. Ша нуьцкъаш аравоккхуш вацахьара, ара а вер ма вацара ша. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул дукха езаш хилла йолу Макка. Шен ваха ницкъ а хилча, шегахь могушалла а хилча, гӀора а хилча, шен карахь даьхни а хилча, некъ маьрша а хилча, муха гӀур вац цига? Бусалба ву бохуш волу стаг. ТӀехула тӀе Дала парз дина тӀедиллина а хилча вайна. Иштта ду хьал. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, Дела реза хуьлда Ӏаббасна, цуьнан кӀантана, цуьнан кӀантах дийцина, أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يثبت على الراحلة، أفأحج عنه؟ ХӀай Делан Элча, аьлла цхьана зудчо Элчанега, Делера къинхетам, маршалла хуьлда, Дала шен лай санна хьаьж дар фарз тӀедиллинчу хенахь, шен да воккха волуш хилла ду-кх иза аьлла. Ша тӀехуъуш волчу хӀуманна тӀехиъча, эс тӀехь сацалур воцуш, шен мохь шеца бахьалур боцуш, шен да къанвелла воккха хиллачу хенахь парз дина Дала тӀедиллина ду, шен да валлур волуш вац цига хӀинца аьлла. Ша цунах хьаьж дан мегар дуй аьлла-кх оцу зудчо. Ша дан мегар ду шен дайх хьаьж аьлла. قال: نعم, Делан Элчано мегар ду аьлла, хьаьж де аьлла. Соьга хаттар делларг ву-кх, нийсса суна тӀе а хьоьжуш хиъна Ӏаш. Кхечо дича мегий хьаьж бохуш. Могуш вацахь, хьан да валахь, хьан нана ялахь, милла а бусалба стаг, соьга хьаьж дахьара хьоьга цо аьллехь ваха мегар ду цига, веллехь ма ваха мегар ду, шен аьтто балахь, ницкъ балахь, цунна тӀера парз дӀадаккха. Иштта хьал ду шуна, Дела реза хуьлда, ницкъ кхачахь дӀадаха деза. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда массарна а, Дала къобалдойла, Дала хьаьж цӀа даха пурба лойла вайн, некъ марша баккхийла вайн, тӀебеана цамгарбалех Дала хьалхадохийла вай. Вай беллачарна гечдойла, дийначарна гечдойла, цомгучарна маршалла дойла.